shan mun di chu ka hlum ki tawin chulai he landing ka nay lo son ding him ka nay po ngay lut hi san sa le na ngay gam na thupasa
Cut. Kinep na nay lova lung kham lung donga hin kho kaman lain ay lam hil ay pui di pagkai nang kangaye kinep na lung mon na ay mu sa pagkai ng kanay iti lop hita so so lop hatay na ha kasim site pagkai ng kanay kaki pae ngay luthi san sale langay dam na tupasa samkim ngay dam laki katin sana pagkay ng kanay iti lop hita so so lop hatay na ha kasim site pagkay ng kanay kaki pae Shooting chu kachai Darwin. Pahigo zuhin. yan lang kakilid yung hitay Bezo si nabonun. bye Bye bye.